好，今日嚟講下尋日同埋尋日星期四1月29同埋今日1月30嘅trade recap。咁尋日係跌得好誇張嘅，尋日跌咗成500幾點嘅。咁我係順勢做一個 short，咁係順利去到 TP，就食咗個1:5嘅 trade。咁其實尋日好 smooth 嘅成個 trend，所以冇乜嘢好講。成個可以講下個 bias 咯。個 bias 其實係因為呢，前一日係 FOMC 啦，咁佢最尾係有做，即係成日其實整體嚟講都仲係好 consolidation 啦。咁跟住去到星期四開市嗰一刻呢，其實都仲係喺前一日嘅 point of control 嗰個位嘅。咁所以呢，其實個 bias 喺開始嘅時候咧係比較 neutral 嘅。但係呢，佢一開始佢有個向上 tap 咗去 VWAP 嘅average 嘅位啊，跟住係有勁 strong 嘅 selling pressure 啦。呢一度又係勁 strong 嘅 selling pressure 啦。跟住 and then like 佢下面就有 3 month 嘅 value area high 啊，previous week high 啊，previous week 嘅 point of control 啊等等啦。咁我就覺得既然佢咁樣 sell 法，跟住 volume delta 呢都係極之低嘅，係不停咁樣向下嘅。咁我就覺得可以做個 short，咁就 target。我冇記錯係 target 咗 3 month 嘅 value area high， 係啦。咁我冇食到下面嗰 part 嘅，就去到呢度停咗啦個 trade。咁個 entry 呢，都可以講下個 entry 嘅。個 entry 其實就係一個有等佢 pull back 啦，跟住就係一個好 smooth 嘅 breakout 向下。Bro， 而家先7點，有排等。OK， 呢度就係喺呢一個位，1 minute break out 呢個位。咁點樣拉？嗰陣時係咁樣順住拉落嚟啦。哎呀，即係順住佢拉啦，拉啊！其實呢個位已經係啦，呢個位我記得係佢落咗嚟，跟住 touch 翻個 point of control，就即刻跌翻落去。而且你見唔見到佢？其實你仔細啲咁睇呢，佢 touch 喺 point of control 呢個位呢，係大量嘅 bearish 嘅 selling， 全部 delta 都係 negative 嘅。咁就更加進一步 confirm 咗我嘅 bearish bias 啦。咁就向下 sell， 跟住 target 3 months 嘅 value area high 就1:5，因為 stop loss 係15秒一個 high 啊，我唔記得係應該係呢一個位定係再上少少呢個位咁樣，係啦。冇食到下面有啲可惜嘅，但係冇乜所謂咯，即係做完咪走咯。跟住去到今日啦，今日呢係2個 loss 嘅，咁其實今日個 bias 係啱㗎。今日我係預咗佢會 consolidate 㗎，因為尋日嘅 selling up 實在係太誇張啦。
咁所以我預今日係會 consolidate 啦，同埋佢喺 London session 已經去咗 3 month 嘅 point of control 啦，previous week 嘅 point of control 啦，跟住一開始就上翻去 failure area high，但佢冇一個 breakthrough 嘅意思，佢跌翻落嚟啦。咁我就覺得我今日應該係 consolidate 噶啦，但係即係 bias 就咁講，但係因為我真係我知道有 consolidate 點樣 trade 嘅，但係我未做過呢樣嘢啦，同埋我期待緊佢會 break out 啦。咁所以其實兩個 trade 都係做一個 break out 嘅 trade 啦，而且係做錯晒啦，係完全唔啱，唔應該咁做嘅。咁其實嗱，我哋解釋翻點解會做呢兩個 trade 先。咁其實 break out 如果用 break out 嚟講呢，係公道嘅，係啱嘅，就係等到佢 retrace、value area low、fade walk average、break out， 跟住就做個 long target。Yes， 呢個係 Asia high 係啦，係唔成功嘅，上咗嚟跌翻落去啦。stop loss 啊，呢個15秒嘅 low stop loss。跟住第二個 trade 咧就係佢跌落去啦，retrace 咗上嚟啦。跟住呢度拉個 volume profile 啦，retrace 咗上 value area high 啦，跟住跌翻落去啦，就即係做個 short， 又係唔成功，彈翻上去。咁就係呢兩個 breakout trade 係完全唔應該做嘅，因為今日就唔係一個可以 trade breakout 嘅 day 咯，今日就係 trade 個 consolidate 嘅 day 咯。咁其實都幾明顯嘅呢個位，咁係怪自己做得唔好啊！今日係 like 嗱呢一度啦，你見到佢咁樣跌，failure area low， 跟住 VWAP average， 其實呢個位其實你 aim VWAP high， 或者你 aim 翻個value area high 已經夠晒，就係做呢一個呢一下 breakout 就要入咯。所以如果 consolidate 可以做得好快咯，係15秒 time frame 直接入，唔係15秒 time frame 直接入，跟住 target 啲 failure area high 啊，aim 住1:1啊，1:1.幾啊咁樣嗰啲 trade 咁樣做，咁跟住繼續拉，我哋繼續拉呢度上咗嚟 break 咗上去個failure area high， 跟住落翻去啦。咁呢個位又可以做一個 trade 啦。咁 target failure area low 啦，呢個位又係做咗一個啱嘅 trade 啦。跟住呢個位落咗嚟 failure area low， 佢 tap 又彈翻上去，跟住呢一個位佢落翻嚟，但係 break out 咗呢個 failure area low 喎。呢一度呢一個位，其實呢個又係做一個 break out of the value area low 啦，break out of the VWAP 嘅 average 啦，target value area high 啦，咁就一個 trade 啦。跟住上咗去之後呢，又係做咗一個，佢又係有一個 value area high 嘅 sweep 啦，consolidate 啦，跟住跌翻落去啦，跟住 tap 一 tap 翻上去 value area high 啦，呢個位又可以做一個 short 啦，tap 又 target 翻 value area low 啦。咁樣不停喺度做乒乓嘅 trade 咯，就係咁樣不停 aim 1:1.幾咁樣慢慢做咯。咁呢個就係 consolidate 嘅 trading 嘅應該要做嘅做法咯。咁但係就係自己唔識，怪自己唔識啦，未做過，冇呢個經驗咯。如果唔係，其實如果用翻之前 ICT 嘅做法呢，呢一啲係唔使 trade 噶啦，因為你根本就唔會。你呢度你 trade London 就 OK， 但係你 New York 你邊度 liquidity sweep， 跟住又可以等 break of structure 或者點，跟住你 aim 邊個 low 咁樣，你全部都係勁 short time frame 嘅嘢嚟嘅。如果你係正常 ICT， 除非你係 trade IFEG， 你全部 1 minute、2 minute、3 minute time frame 嘅，咁嗰啲就做到。跟住你 aim 嗰啲勁 short time frame 嘅 low high 咁樣 OK。咁但係如果你係正常由like 由4 hours 開始 analyse 嘅，跟住你慢慢 analyse 落去 short time frame 嘅，咁呢個今日係唔使做 trade 噶啦，其實係咯。咁如果而家你用緊 volume profile 嘅話，就可以做到 trade 咯，你就可以做呢個乒乓嘅low RR 嘅 trade 咯，係啦。咁呢樣嘢都要學下，遲啲即係有呢啲日子嘅時候就
開始學下點樣去做一個 fast execution，去做一個來回嘅 trade。咁到時候又要識點樣去 risk management 啦，點樣去 set 好個 TP 啊。佢因為佢會喐噶嘛，你每一支 candle 你行佢又喐，又跌咗落嚟，睇下你行一行佢又再跌落嚟。咁呢啲位你又要識點樣去 control 你個 TP，你個 aim 邊一度啊咁樣。咁呢樣嘢都係要學嘅。係啦，咁呢個就係尋日同今日嘅 trade recap。咁係咯，就係繼續學嘢，好多嘢學，好撚煩，學唔識。好，就咁，拜拜。